Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a aprender. Muy bien, ¿cómo están mis niños lindos? Hoy es jueves, ¿verdad? Jueves. Y vamos a trabajar los animales salvajes. ¿Recuerdas? Hemos trabajado los animales domésticos que pueden vivir en nuestra casita. Hemos trabajado los animales de la granja, los que viven en la granja. Y por último vamos a trabajar los animales salvajes, esos animales que no pueden vivir ni en mi casa ni en la granja porque se pueden comer a otros animalitos, ¿verdad? Muy bien, son los animalitos que viven en la selva o en África, ¿sí? Muy bien, mis niños lindos, entonces vamos a estar atentos a las siguientes imágenes. ¡Guau! Esta es la jungla. Sí, la selva. ¿Qué animalitos yo voy a encontrar aquí? Son los animales salvajes, porque siempre han vivido en la naturaleza. No han sido criados por el ser humano, han sido criados por ellos mismos. Encontramos un mono, un tigre, una iguana, unas aves, un tucán, un elefante, un cocodrilo, una serpiente, ¿verdad? Muy bien, te voy a presentar un poquito más de ellos. ¡Wow! ¿Quién es? Es nuestro amigo el tigre. Nuestro amigo el tigre se come a otros animalitos. Sí, entonces es un animal carnívoro. Siempre está al acecho de los animales más tranquilitos. ¡Wow! Tenemos a nuestros amigos los monos. Ellos, ellos comen bananas, pero ellos viven en la naturaleza, en los árboles, en la selva. Ellos no pueden vivir en nuestra casita, ¿verdad? Porque ellos son animales salvajes, son toscos. Nos pueden hacer un poco, nos pueden lastimar, nos pueden hacer daño, ¿verdad? Entonces los monitos viven en la selva y son animales salvajes. ¡Oh! ¡Guau! ¡Una familia de elefantes! ¿Tú puedes tener un elefante en casa? No, los animales salvajes viven en la naturaleza. Los elefantes son animales salvajes que viven en África. Sí, en plena naturaleza. ¡Oh! ¡Uy! ¿Cómo se llama? Nuestro amigo el cocodrilo. ¿Nuestro amigo cocodrilo podrá vivir en nuestra bañera, en el baño? No, nuestro amigo cocodrilo necesita vivir en el río, en el lago, en las lagunas, ¿verdad? Este es un animal salvaje que está bajo el agua y cuando ve a un animalito que está tranquilito tomando agüita, ¡josh! Sale y se lo come. ¡Oh! ¡Wow! ¿Qué animal es este? Es una serpiente. ¿Y cómo hace la serpiente? A ver, con tu lengüita. Muy bien, es un animal salvaje que no puede vivir en nuestra casita o en la granja, ¿verdad? ¿Por qué? Porque vive en la naturaleza. ¡Guau! Nuestra amiga jirafa tiene un cuello muy largo. ¿Por qué? Porque ella come las hojas de los árboles más altos, así como aquí. La jirafa es un animal salvaje que vive en África. Uy, y por último, el rey de la selva, el rey de toda la naturaleza, de todos los animales, es el león. ¡Wow! Nuestro amigo león también se come a los animalitos más tranquilitos porque es un animal carnívoro. Muy bien, entonces ya hemos conocido a los animales salvajes. Son todos los animalitos que no pueden vivir en mi casita o no pueden vivir en la granja porque se van a comer a los otros animalitos que no saben defenderse. En cambio, el león va y se come
a un animalito que es tranquilito, como una gallinita. El león se la come muy fácilmente. O un chanchito, un jabalí. El tigre también se los puede comer. Hay animales que son salvajes, pero no necesariamente comen a otros animales, como la jirafita, el elefante, que comen plantas. Sí, muy bien. Después la serpiente. Si tú estás cerca de una serpiente, esa serpiente te puede picar y te puede hacer daño. Por eso es un animal salvaje. Muy bien. Entonces, vamos a hacer la tareita en nuestras hojitas, las hojitas que les he mandado, ¿sí, mis peques? Y vamos a repetir junto con Miss Bianca el bit de inteligencia de la semana, que es la manzana. Muy bien, mis niñas lindas, nos vemos.